Alors, comme je l'expliquais jeudi soir, j'ai quelques difficultés à m'approprier le concept de religion. Je sais pas, il y a des choses qui m'échappent. Donc, il va falloir qu'on m'explique un jour. Si quelqu'un veut m'expliquer clairement, ça m'intéresse. Et comme j'ai beaucoup de difficultés avec ce concept, j'écris des chansons sur le sujet. Et celle-ci s'appelle La bigote sauvée des griffes de Dieu. Et je l'ai, plus sérieusement, je la dédie à ma petite maman qui a beaucoup souffert de toutes ces bêtiseries. Un grand brelin un peu besin, dodelinait sur le chemin. Une bigote un peu falotte avait mis la main dans sa main. Et les voilà, cahin-cahin, par les collines et par les bois, goûtant soleil et doux parfum de la nature en ce matin. Et la nature fit de son mieux, prenant l'affaire très au sérieux, mais aimable et pleine d'attention, on lui devait cette invention. Ils s'envolèrent dans les cieux, qu'on se rassure pas vers Dieu, mais dans ces lieux évanescents qui font oublier le présent. L'affaire faite avec entrain, notre bigote et son pesin s'en retournèrent à leur logis, en trottinant quand vint la nuit. Sitôt rentrés et reposés, nos deux compères tout égayés, séduits par l'aventure des bois, n'en pouvant plus remettre ça. Et la voilà qui s'écria, mais pourquoi m'avoir caché ça? Pourquoi m'avoir dissimulé ces délices insoupçonnées? De tristes cires, copains de Dieu, farfelus jouant les sérieux, de sa jeunesse avait usé pour trafiquer dans ses pensées. Vider nos têtes leur suffit pas, mais aussi nos amours au pas, nous interdisent de jouer, eux jouissent de réprimer. Je vous emmerde du plus fort qu'il m'est possible de tout mon corps, et pour le jugement dernier, on fera nature et vérité. Moralité toute trouvée, en voilà une de sauvée. Bravo. Bien roulé dessous ma couette, bien à l'abri des tempêtes, des vents furieux de la vie, je rêvasse à l'infini. J'assemble quelques mots tendres, quelques notes leur ressemblent, l'encre sèche patiemment, ça me va, j'ai tout mon temps. Bien à l'abri, bien au calme, loin des troubles, des vacarmes, les mots me prennent la main, on se fabrique un chemin, il m'emmène, me balade, je succombe, on s'évade, on ne sait ni eux ni moi, où nous allons, on verra. Bientôt mon crayon s'avance, tourne quelques pas de danse, et je le sens impatient de montrer un peu les dents. Ma fidèle sarbacane perce alors quelques soutanes et pique les charlatans en attendant le printemps. J'empile les bottes de paille bien cachées dans ma cabane, je laisse une lucarne dedans. J'ai guère plus de 10 ans, je vois le monde en cachette, qui s'agite, qui s'inquiète, je croque un rouleau de zan, qui me colle sur les dents.
aller jusqu'au bout de mes plus douces envies, je retrouve mon doudou, que je glisse dans mon lit, un cas rare et passionnant qui fascine mon psycho. Toute voile contre le vent, et je repars à zéro. Chacun trouve sa cachette, le chanteur sous un chapeau ou derrière une cravate. Pour les hommes les plus faux, moi roulé dessous ma couette, bien à l'abri des tempêtes, des vents furieux de la vie, je rêvasse à l'infini. Merci à vous. C'est un objet un peu mythique pour nous, c'est un objet très, très kitsch, enfin avec des souvenirs d'enfance. Moi, chez ma grand-mère, il y avait une boule à neige magnifique posée sur la commode. Voilà. Merci. Posée sur la commode. Elle était très haute, la boule à neige, parce qu'il fallait que la Vierge rentre dedans en entier, la Vierge Marie. Il y a du retour dans la guitare ? Désolé. Donc la Vierge Marie rentrait dans la boule à neige qui était très haute. Il y avait plein de neige à ses pieds. La Vierge Marie, elle était peinte en bleu, bien sûr. Et puis en bas, sur le support, elle était gravée en lettres calligraphiées. Il y avait le mot lourd écrit en doré. Et ça m'a marqué, voilà, ça m'est resté. Et puis voilà, comme on aime bien les boules à neige, on en a fait une chanson. Voilà. J'avais offert une boule à neige, juste comme ça, pour rigoler, à un copain avec qui j'aime, déliré au 3e degré. Elle était belle en transparence, on pouvait voir des dauphins bleus, dans une mer rose intense, un peu fluo, vraiment douteux. C'est beau, la neige dans l'eau. Tu tournes la boule et tu attends quelques secondes patiemment, quand les points blancs sont bien en haut, c'est prêt pour le grand numéro. D'un geste souple et élégant, tu remets la mer de niveau, et lentement la neige descend, il a neigé dans ton bureau. C'est beau, la neige dans l'eau. Déjà au temps présocratique, on s'arrachait ces engins-là, bien avant les préhistoriques, y avait réfléchi déjà. Et sur les parois des cavernes, on a récemment retrouvé des dessins d'australopithèques qui prouvent qu'on n'a rien inventé. C'est beau, la neige dans l'eau. Je me souviens, chez ma grand-mère, c'était la Vierge qu'on avait enfermée dans une boule à neige avec lourd écrit en doré. Il arriva ce qui devait, Marie finit par s'enrhumer, et c'est comme ça que Jésus-Christ a eu l'esprit tout embrouillé. C'est beau, la neige dans l'eau. Un grand sujet philosophique qui occupa tous les courants, se penchant sur le symbolique de ces groupements de points blancs. Tous ces petits grains pourraient bien représenter tous les humains, se regroupant pour se faire chaud, même en baignant tout nu dans l'eau. C'est beau, la neige dans l'eau. Quand la lune sera allumée, il sera temps de se coucher, se mettre au lit à l'heure des poules, sous l'édredon, se mettre en boule. Tu regardes bien ta boule à neige sur la table de nuit à côté, et tu t'endors sur l'oreiller en regardant la neige tomber. C'est beau, la neige dans l'eau. C'est beau, la neige dans l'eau. Et merci.